Шупашкарти киосксемпе ларексен пӗр пайне хупасси пирки депутатсем тепӗр хут сасӑларӗҫ. Иртнинче пӗр шухӑш патне пырса тухайманччӗ. Хальхинче тӗп хула урамӗсенче вырнаҫнӑ пӗлтерӳ хӑмисем тӗлӗшпе те улшӑнусем кӗртмеллине палӑртрӗҫ. Иртнӗ депутатсен пухӑвӗн ларӑвне нихҫанхинчен халӑх йышлӑ пуҫтарӑннӑччӗ. Ларексемпе киосксем тӗлӗшпе улшӑнусем кӗртни предпринимательсене кунта килме хистенӗ. Аса илтеретӗп, 307 объекта пӑсма шутлаҫҫӗ. Ун чухне депутатсен корпусӗ икӗ пая пайланчӗ. Пӗрисен шучӗпе паян ларакан киосксемпе ларексенчен пысӑк пайне пӑсмалла. Вӗсем нормативпа килӗшӳллӗн ӗҫлемеҫҫӗ, хула сӑн-сӑпатне илемсӗрлетеҫҫӗ. Теприсен шучӗпе ку хула бюджетне тупӑш памасть. Ун чухне тавлашӑва сасӑлавпа татса пачӗҫ. 21 депутат схемӑна улӑштарасшӑн пулчӗҫ. Анчах та йышӑну тума сахалтан та 22 сасӑ кирлӗ. Урлӑ калаҫу хальхи ларура та пулчӗ. Темиҫе ҫын шухӑшне улӑштарчӗ. 26 депутат документа улшӑнусем кӗртесшӗн, ҫиччӗшӗ хирӗҫ, сасӑлава хутшӑнманнисем те пулчӗҫ. Хулана хӑтлӑх кӗртесси те тавлашу ҫуратрӗ. Шупашкар урамӗсенче вырнаҫнӑ пӗлтерӳ хӑмисем тӗлӗшпе улшӑнусем кӗртесшӗн. Халӗ шӑпах документсем хатӗрлеҫҫӗ. Сӑмахран, депутатсен шучӗпе, культура объекчӗсен ҫывӑхӗнче пӗлтерӳ хӑмисем пулмалла мар. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Расиль Мухаметов.